Ԥсоу инаркны Егры аҳәаанӡа ҳтәыла иагәыларсу аихамҩа 192 километр ыҟоуп. Егьырҭ адкылагатә-ықәҵагатә аанҿасырҭақәа рымҩақәа ахыԥхьаӡаланы 300 километр инацны инаӡоит. Уи аиҭашьақәыргылара, ахылаԥшра, аныҟәара, аимадара рыбжьаҵара ареспубликатә унитартә наплакы Аԥсны аихамҩа аусзуҩцәа рнапы иануп. Убри аҟынтә, аусуратә план инақәыршәаны, есҽны еиԥҟьарада абригадақәа зегьы аусура иҭыҵуеит. Иахьазы аихамҩа Аҟәеи Ешыреи рыбжьара хҵәахақәак рҟны еиҭашьақәдыргылоит аимадаратә фымца цәаҳәақәа. Урҭ ирыбзоуроуп адәыӷбақәа реиҭанеиааира. Абраҟа Аҟәатәи авокзал ааигәара аус зуа атехника акыр шықәса ахыҵуеит, изныкымкәа еиҭашьақәыргылан. Уажәы уи амаҵ азызуа абригада иалахәуп фҩык аспециалистцәа. Абри иахьа ижәбо аихамҩа ацәаҳәа алашара анапряжение азго, адәыӷбақәа ус зларуа аремонт иаҿуп иахьа, абригада ҭыҵит, есымшатәи ҳазҿу аус ауп. Абыржә иаҳҳәап, мчыбжьык ҵот, вагон-лабораториа ҳәа иҟоуп, Урыстәылантәи иааит, ииасит, абарҭ зегьы хыблак игәанаҭеит, иагу иабзоу зегьы иҳамоуп ианҵаны, абри асписокла иҳамоу иагу зегьы арҽеира азыҳәан иахьа абригадақәа аус руеит. Аиашазы, абри амашьына шәызҿу амотовоз, иара абри аус иазку ауп, иара аныҟамгьы ҳусқәа арҽеирагьы даара ицәгьоуп, шықәсы рацәала иҟаҳҵон, нас ибжьысуан, иара иажәытәуп, аиашазы, иахьатәиӡам, ашықәсацәа зхыҵоуп, аха уажәы аҭагылазаашьа ҳаут, ашьапы иқәыргыланы аусуратәы иҟаҵоуп, иҟазҵазгьы иадгылазгьы иҭоуп ҳәа расҳәоит, зыжәбо еиԥш аус ауеит, иара ус иахәҭоу ҟанаҵоит иахьа. Абри ацәаҳәа ижәбо ахахь, егьыс ҵҟала узыҩаӡом, узнеиуам, узааиуам, абри изолированная вышка ҳәа иҟоуп, убри амоуп хахь уқәгыланы аусуратәы, нас абарҭ апорақәа ижәбо наҟ-ааҟ игылақәоу ацәаҳәақәа зку, абарҭ аԥсахраҿоума, иара ахатәы акран амоуп, вышка амоуп, аганахь ицоит, наҟ инеиааиуа, 5-6 метра инеиааиуа иҟоуп аганқәа рҿы, егьи ус ааигәа иҟоу абри ацәаҳәа иадҳәалоу аусқәа ҟанаҵаратәы аҭагылазаашьа ыҟоуп абри аус анауа. Ареспубликатә унитартә наплакы Аԥсны аихамҩа аҟны адәыӷбақәа рныҟәара ашәарҭадара азҵаара ҷыдала ахылаԥшра арҭоит. Акыр шықәса зхыҵхьоу, иуашәшәыроу аихамҩа иаҵгоу ашпала ԥҽқәа рыԥсахра мҩаԥыргоит. Абригадақәа реиҭанеиааира арманшәаларазы амашьына ҿыц аахәан. Абра перегон Гәдоуҭа, Миусера иахашьҭоуп. Абра ашпалқәа, ажелезобетонни ашпалқәа иԥҽқәаз ԥшьба-хәба еицышьҭақәоу ԥҽны иҟоуп. Убри шьҭа адәыӷба азныҟәара иацәшәаратәы иҟоуп. Убри азыҳәан аҿыцала иаҳԥсахуеит. Абригада, апутеистцәа абригада иахьа абра аус руеит. Абри аучасток иахьа иалгар, иҵегь абас иҟақәоу аусқәа, абри изҿу аус, ашпалқәа ахьыԥсахтәу аҭыԥқәа ҳамоуп, иԥхьаӡаны 200-300 рҟынӡа иҟоуп, аха абас ԥшьба-хәба, ԥшьба-хәба ахьыҟақәоу аҭыԥқәа рҿы хәыҷы-хәыҷла иԥсахуа, абас зегьы ҳахысуеит. Гагратәи аангыларҭа иахьаҵанакуа аус ауеит даҽа бригадак. Араҟа арыцқьаратә усурақәа мҩаԥыргоит, иқәыргахьеит шықәсы рацәала еизоз агәамсам, иеилырхит аҵиаақәа, аӡышьҭрақәа дрыцқьеит. Гагра иахьаҵанакуа аихамҩа азааигәара аӡышьҭрақәа рҭачра иахҟьаны ирацәоуп аӡҭыԥқәа аӡы ахьрыҵалоз, ауааԥсыра лассы-лассы аҳәара ҟарҵон ацхырааразы. Аканавақәа абра аӡы злацараны иҟоу еимажьны иҟан шықәсы рацәала, иҳазымрыцқьо, насгьы ижәбоит иҭажьу, изеиԥшроу, ауаа напы аҟынтә иаҵырхыз ауп иҟоу, аха уи зегьы шықәсылагьы ирацәахеит, еилалт, нас ҳаус акәзаап, нас иахьа уажәраанӡагьы абри ҳрыцқьаны ҳаҟан, аха иахьа убри ҳаҿуп, ирацәаӡаны ижәбоит ҳаԥхьаҟа 400-500 метра, абра аӡы ақәа анлеиуа, аӡы рацәаӡаны аҽеизганы, абри зегьы ҭәны, абри аныҟәарақәа ааннакыло аҟынӡа убас аҭагылазаашьа ҟалон. Иахьа уажәы ҳазҿу абарҭ аӡқәа ашҭақәа рыцқьаны, ацарҭа аҭаны, алгатәқәа аҭаны, убри ҳаҿуп, егьа иҿаҳкаауеит, убри адагьы абра ижәбо аперрон лахьынӡа-ҩахьынӡа абра изҳаны иҟақәаз аҵиаақәа ирыцқьаны, уаҩы ибаратәы ипашәӡа, убригьы ҳаналгалакгьы убас иҟаҳҵап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Избанзар, ара ақалақь аҩнуҵҟоуп, абыржәы иаҳҳәап, апоездқәа, атуристтә поезд аарны иҟоуп, акык, ҩбак, абра иаангыларатәгьы ацәажәарақәа ыҟоуп. Убри аҟынӡа иазыҟаҵатәуп, ирыцқьатәуп, еиҿкаатәуп, иаргьы аихамҩа аус еиҿкааны иуратәы, абригьы ҳазҿу усгьы ҟаҵамзар ҟалаӡом. Ирацәаӡоуп, 5-6 километр ҳрыцқьахьеит, иҵегь ирацәаӡаны ихаҳацқьаша ыҟоуп, Цандра еиԥш аганахьалоума, абри Гагра аҳабла аганахьалоума, абас ирацәаӡаны иҟоуп иҵегь аҭыԥқәа. Ареспубликатә унитартә наплакы Аԥсны аихамҩа иара убас имҩаԥнагоит арыцқьаратә усурақәа аихамҩа иаҵанакуа амҩа аҩганк рҟны. Ахылаԥшра ӷәӷәа рҭахуп аихамҩа иаҵанакуа ацҳақәа. Урҭ реиҭашьақәыргылара рнапы алакуп. Аԥхын ааиаанӡа ргәы иҭоуп Гагра иахьаҵанакуа адәыӷба аанҿасырҭас иҟоу рымч ахьынӡақәхо аремонт усурақәа рзымҩаԥгара. Уахь иаҵанакуеит аперрон аҭеиҭыԥш аршеира, ахыб аҭара, атәарҭа ҿыцқәа рыҟаҵара. Уажәазы Гагра 5 километрк ирыбжьаркуа аихамҩаҿы имҩаԥгоу арыцқьарақәа ирықәырӡын 3 миллионк рҟынӡа. Иазгәаҭатәуп еиқәаҳаԥхьаӡаз аусурақәа зегьы Аԥсны аихамҩа ахатә харџьала ишымҩаԥнаго. Асҭанда Оҭарԥҳа, Сасрыҟәа Гәхаа, Абаза ТВ.